Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amal narday. Ngem ammo, saan laan asyak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasama, nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiat, nga itulat ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukog kankan. Awisen kayo nga rod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ing kayabkas ti anak akanyo. Kat agbalinda nga unidan, kadag iti dumdumngan iti tangatan. Dear Mr. Lonely. Naimbang nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag kita ket manipod. Kinipagayam nga Elsa iti Nueva Vizcaya. Kastoy man, di ko na. Dear Mr. Lonely. Makunak at childhood sweetheart ko ni Wilson. At da karimi nga urean niya pa iti mapasama, da kaming tulanta. Numakaurnong kamin, agkasar kami. Naragsak ti relasyon mi. Ken makunak a compatible kami. Ta saan kami nga agap-apa. Ket no adda saan mi apagkinawatan, maurnos mi adagos. Aging gaadimteng ti kasinsin ko ani Vanji. Bueno papagayam, hintay dinggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Elsa. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nakita mo ka din no ayan na ni Elsa? Si kamat gayam, Vanji. Ay nakunak no asino di nakapimpintas abalas ang asumungad. Ay sus, pimu daw ka naggapoy di Manila. Well, Si Mexica pa, sikat. Uy, kaano ka pa asim mangpat? idila ang kalman. Umayak lang bakasyon. Ay naimbag man ta nakalagip ka. Nabayag asaan ka nagbakasyon ha? Ako rin ka. Sino na di ako? Di naka-shorts nagbas-basketball? When? Di mo ka di mabigbig? Ni Wilson. Ha? Iso daytan? Wen, ay na. Pimintas ti pamagina niya. When nga rod, katkatawaan tayo laang idi anak akutkuto, gan kanayon nga agsaksakit. Ita, ginwapo mo tan. Ang isuda ka di pa'y ka ni insan ko? Wen, ay na nag-sweet da nga rod no kuy-kuyog na. Talaga nga isudan sandiag katuluyan. Ay, mabiit lang tayo baka. Diyak among agawid ka, insan. Pimintas ni Vanji anya, Elsa. Wen nga rod, kasla kayat kumatintag trabaho iji Manila. Si Kamat. Ay, when gayam insan. Iyam-amumot kanyak aji boyfriend mo. Ay na, amamumon ni Wilson. Iyam-amum kit din. Sige man laangan. Wilson! Wilson! Umay ka ditoy! Umay ka, yamamok ni Vanji. Kasingsin ko. Anya nga may nantay trabaho mi di Manila? Call center agent. Hi, Wilson. Hello, Vanji. Amamukan. Nabayag lang nga saan ka nakikita. Kasta ka di? Gimwapo ka, Wilson. Kasta ka di? Managbabain kalata. Tinasayaat. Agmerienda tayo kit di. Elsa, nagkita kayo ka din ka ni Vanji? Wan manan, in-treat na kami nga ron. Binirok na ka ngamin dito balay. Nasayaat mo't ata nagbakasyon. Agaw-awis nga ron manang. Mapan kami ka nagpipiknik ije Falls. Ay katuan ipasyar mo mo't di kasinsin mo.
Takakaiso na nakaawid ita. O sige, manang. Iso amang tiliw ka man nga ron iti manok at arakin mo. Ta iso ti sidaan mi inton bigat. Ay katuan nalaingak samot nga agtiliw iti manok. Di ka madanagan ading ko. Tasyak pa iti mangluto. Lagyan ni Vanji. Agtigigusan. Umay kayo ang gigusan. Naglangis ni ganun dito yung balls. Madamdama pa insan! Agluto kami pa'y. Elsa, amo nga ni Vanji ti aglamon. Kat naunag day ta a falls. Insan! Di ka unay umadayo! Adalam di taapasat! Elsa! Malmalmas ni Vanji! Wilson! Ikay salakan ni Vanji! Wan! Oh my God, Vanji! Naisalakan ka, Vanji. Joke ko lang, Dayjay. Amok ti aglamoyan niya. Anya? Anyway, thank you, Mr. Handsome. Wala. Sugli ako na Jiggy. Di na ka di kahit akaduan nga aglamoy. Tulungan pa dahil sa naluto. Si Kawan, suplado ka launan. Ngam, di mo ibagbaga nagdrama aklaan, Ay na! Kasta unay ti danag ko, hindi dandani kanalmas insan. Insalakan nakmat ni Wilson. Thank you, Wilson. Ay, mala, mangantayo kit din. Narigat no lumamiis dagiti manghan. Talaga mo may sa tipinggan ang panganan niya adwan. Talaga akas tadagit na. Lovebirds da nga rod. Oy, Wilson, agsao ka mo't Ay na, pasensya kan insan. Talaga ngamin ama nagbabain ni Wilson. Ay, manipod idi managbabain ka. Aging ga ita, managbabain ka lakta. Nagawid matgaya man ni Vanji. Anya? Kunak manudo alhawas na ditoy. Isumati ko na da ije balayda. Addan sa kanula ngamin imay na inana. Ay, agap apura siguro unay Iso asaanan ang nakapagpakada. Amo, intulod ka numot ni Wilson ije paradaan. Ha? Ni Wilson? Wan, kinuyog na kano ang naguray itibas ang nagluganan na. Kasta ka di? Agselos ka? Alangan asaan? Amo, sang kakita naman ni Wilson? Kat idi-intrit na tayo iti merienda. Nakitak ang nagtungtung da ijerwar ti restaurant. Apay, di mo nadlaw day ta? Nadlaw ko. Jakayat niya itkan iti Malaysia. Dakasinsin ko kat narod ni Vanji. Ay na, friend. Kursonada na ti boyfriend mo. Day ta ti ammo. Agay-ayam kayo iti basketball no madamdama, Wilson. Saan? Tanda pa na. Sa dino ti papanam. Masapol ka di ama-amwa. Wano ibagan. Makauma ka na, Elsa. Anya? Kasla ka kaninanang ko. Anagato ti damdamagan na. Wilson, abe kas tamat ti pa nagsasaon kanyak. Pudno ka di ngayon tulod mo ni Vanji iti paradaan, hindi nagawin. Tay naman ang tikunakan ka. Nakangag ka lang iti chismis. Damati ka na dagos. Apay, nakita na kami. Di ka man nagsasawi ti kasta no saan mo nakita. Agdamdamag aklaan, Wilson. Di ka lang mabain. Pati kasinsin mo. Magsilosan. Panawan ka man lagan. Ado ti nakakita nga intulod na ni Vanji. Saan lamay may sa tinakaibaga? Nagbaliwan ti ugali ni Wilson. Kanayon dan sa kano nga agin inawag. Amo matan ti chismis. Anya? Hay, garanggandyang matgayam di kasinsin mo. Nagbakasyon, tapno agawon na ti boyfriend mo. Babe, happy anniversary. Nalipatam samatan nga anniversary na ita. Elsa. Diyak ka ba
Wala nang kagilimit ka. Anya, Makabasol ko na ito eh. Ano na kita pagkurkuran ka? Elsa. Waya-wayan na ko man. Makasarak kang na lalaki at talaga aparakan ka. Wilson. Iso away-awayan na ko. Aginom pa kiti. Inuman ta na ito yung arak. Uy. Mabait man lang. Anya ti problema. Inbreak na ngay siya lalaki. Awan pa ba ina? Anya? Ni Banji ti apok ama ko nga po. Punot himbagam. Agaw na ito'y ang kasinsin ko. Aginom na kiti. Gusto. Agungot ni manang mo. Sana mamon na ito'y. Kaya't ko malipatan na ito'y ang lalaki. Manang, umay mo iyawid ni Elsa. At da ijay balay. Di nakabailan ti agawid. Ha? Apay, anya tinaramid na. Nagbarto. Anya? Iso nga umay mo alaan, manang. Apay ang nagbartak ti kabsat ko. Makangag kanyak dayjay a babae. Wilson, maragsakan na. Ta saan mo apinaay ti awis ko nga umay ka dito'y Manila. Kasana? Di napatsardanganan nga awagan. Mayat dito'y. Ado ti trabaho ang mabalin mo asarkan. Saan ka madanagan? Tulungan ka. Agyaman na ka. Sigurado ang ma-enjoy mo dito'y Manila. Ado ti mabalin ko ang pangipasyaran kan ka, Wilson. Elsa, anya ti mapaspasamak ka. Mangibabain ka. Abak mo pa yan dagiti daddo maalalaki. Manginom ka matan. Nasakit ti ulok, manang. Iso din ako masermonan. Anya aya ti problema mo. Awan, adaya mo. Nag-break kayo ka din kanyo Wilson? Asino tinang ibagakan ka? Saanan anaskan ang maamuam no asino? Ang panunot ka kumaan na imbag, ading ko. Dahil kit din alalaki ti pagsayangam iti oras kan panawon mo? Wan, amok, Elsa. Insukat na ka kan ni Banji. Kunam siguro ajak amo dagita mapaspasamak. Hanggang baybay amon, no saan na ka akayat? Saan ka kumanga agbartag akasta? Di mo dadaalan ti bagim gapulang iti dayta abanag. Di ka agdanag. Amangan no dumtantukan ka ti pudno a lalaki amangayat kan ka. Ala, gimatang ka manan iti arak. Aginom ka manan. Kaya't ko di makalipat. Ay sus, dadaalam lang ti biyag mo gapoy ti dayja a lalaki, friend. Oh my kakiti, taginom ta. Ay saan? Pinagbigyan ka idin. Ni, agriring ta cellphone mo. Song batang. Hello? Wan, manang ko. Apay ka di? Anya? Nadisgrasya ni manang ko! Si kagayam ti baro ka herami. Wan, Alan tinagan ko. Siyak ti kok dito eh. Elsa mo tinagan ko. Saan ka man ano dito eh? Siyak ti makaamugan ka. Nakusikusilapan da ka dagiti waitress dito eh. Ipagam kanya. Tapagong takida, ha? Agyaman na. Awanan yaman na. Aywan kaya. Agkuyog kang nagawid na madamdaman. Mabalin ka di. Nagbiro ka kuniti trabaho, manang. Amok nga minasan ka makatrabaho.
ita na disgrasya kakit nga rod. Kumarik di akin ko kwa iti day di a restaurant. Nasingpat day di. Iso asaya atem ti agtrabaho. Uwan manan. Ay, wen kaya. Nakita mo ka di ijay ni Alan? Nasingpat day di abaro. Makigayam ka kankwana. Saan mon apang panunutan day di a Wilson? Alan, agyaman na unay kan ka ha. Sana ka narigata na nag-adjust dito yung baro at trabaho. Kaputad na ka. Siyak tirong bangagyaman ka Elsa. Apay? Manipon na nang namang muka. Naragsakan ti tunggal aldaw maglabas kanya. Siga kami ti inspirasyon ko. Anya? Katyak ilibak agayatak ka. Love at first sight dahil anariknak para ka. Kwa. Namabalin. Jakpay kayat agayat itaalan. Agreg-recover akpay lang amin. Gapoy tipan naka-broken hearted ko. Di ka agdana, Elsa. Di ka apuraan. Nakasagana nga goray. Aging kang aglunit ti sugat iti puso. Alan. Sapay lang kuma. Daig ka nakitinamnama, Elsa. Itapay lang. Ikarik. Saan kanto masakitan? Iti kanito asyak ti ayatam. Man nakaawat ni Alan, Mr. Lovely. Kat inananusan na tinaguray, aging gaan nakarecoverag, itinapasamak kada kami kini Wilson. Makunak at tinapasamak apan lubok, kat iso tinangiduron kanyak, itinapudno nga ayat, nga iso ni Alan. Nga ora niya man tinapasamak, saan nakabinaybayan, kan imbati aging gaita. Alakastan, kat agyaman nakiting kay panangin drama, dito'y pakasalitaan. To'y pagayam mo, Elsa. Agyaman kami matpagayam nga Elsa, iting ka panangipatulod, iti pakasalitaan. Tinapudno nga ayat, anyaman ti dumteng alakped, kat nakasagana amang saranget. Nagasat ka, tanamam mo ni Alan. Kat idawdawat ko, asapay la kuma, tagnanayon ng tiragsak, ti relasyon ko. Bueno papagayam, hingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasalitaan ngayon patulod. Ni pagayam nga Elsa, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito yung programa na yun. Dear Mr. Lovely. Inyurnos kining surat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti kay panang tarabay na imbar nga oras kada kayo amin.